Rubik Cube hi iti solve ding ham ti na ve u te. Scramble u tin, hiche hi solve kha nailou, solve thei nailou ho ding ahin, hesa ho ding ahipon, hiche hi low level, nem pen ho, solve kha nailou ho, iham ta alunglut tenten ho dinga ina vet thei u ahi. Akihel soh tan lhangpi in hiche hi first pen in, hoilai lai hi ipi ipi ham ti he u te. Hiche Rubik Cube hi a center pen hi, hiche lang hi blue lang ahitan, a side, red side, a center pen kikhel theilou ahi. Hiche opposite ho jong het le aphachom in, hiche white toh hin yellow opposite ahin, orange toh red ahin, green toh blue. Hichu ahin. Tuhin amasapen in white cross sem u te. White cross semna ding chun, hiche hi, yellow langa hi sem masat le abai in, hiche chun yellow chung langa pansah u tin, noi langa white pansah u tin, yellow langa hin white ho ga gol tou tin, jole ile hei kit diu hin. Hiche hin khat um tan, abanin hiche pen hi koi u te. Tua hi abanin bol be diu ahin. Hiche pen hi, iga hei le kitoh jing in na. Khat chu hi ale, hiche hi ding ahin. Chu hi tabang iti koi ding ham iti ale. Hiche lai hi um nailou hin, hiche lai hi hung um ding ahin. Hiche pen hi themkhat pei u tin na. Ga pei doh leu hen. Kitoh lou ding ahin na. Kitoh lou ding ahi chun hilang ninga be ding ahi, hiche hi pei pei le hilang hiche chun la hin ngau tin. Vei khat. Right. Anoi teni chu pei khom le lai hung vei khat ile pei ale. Na. Chu hin hiche hi red toh ga match u tin aban le langa ile pei diu ahi, white langa. Hiche red toh ki match tan hiche phat na chu. Hiche hi ile pei ale anoi langa hi, white um sa hi. White toh kitoh chat ta. Abanin hiche orange ahi, oh, hiche red. Red langa, red teni hi ga pei leu hen. Apei kit leng jo banga chu noi langa cross su hung sudoh ding hiche green. Match u tin, hiche tabanga hi abon chan kia na bol ding, aban le hiche blue. Blue toh hi pei ale noi langa na ki match hiche cross hung suh ta na hi vangin aning ho hi kitoh lou lai. Hiche blue le red chu umna ding hilou. Hiche lai, hiche lang ning hi green hi ding. Hiche lang ning hi red hi ding ahin, khatcha kitoh nailou. Aum vanga. Hiche a chu ale. Hiche ho hi hung na ding a nung, hiche anoi langa white um sa u tin, achung lang yellow hi sa u tin. Ale hiche hi ipoh suh u ngai ahin. Ipoh suh phat u le ale. Hoilai a hung po ding ham ti chu. Hoilai a hung um ding ham ti chu le. Hiche hi blue toh orange ahi, oh, orange hi color hi red toh kilou thim in. Orange toh blue kikah a um ding ahin. Hoilai ham ti le, hiche hi blue, hiche hi red. Ale, hiche hi orange, hiche hi blue ahin. Hiche lai hung le, khuila ding lai hi um ding chu. Hiche a chu lai hi move khat ibol diu ahin. Hiche move hi right, up, right inverse, up inverse. Hiche chu akhel lha tah a ibol bol jing diu ahi. Na, right, up, right inverse, up, right, up, right inverse, up, right, up. Na, hiche color hon kibang ta. Hiche lang jong kibang ding ahi, hiche tabang chu bol le. Ale aban a hin, hiche um e. Red toh green kikah a khel lha ri chu. Red toh green chu lang hi chu, hiche hi red, hiche hi green. Na, hiche lai khel lha ding ahin. Hiche move chu bol kit u te, right, up, right inverse, up inverse. Na, hiche chu ibol le. Alian lha kah a, white noi langa um tah a hiche chu bol bol jing ding. Themkhat sukang diu te. Um tai. Ataban le hin. Hiche lai. Adang white hoilai lai a um am. White line khat um e na. Hiche green toh red kikah khel lha ri chu. Green toh red lai hi nge chu nia. Tuti le, hiche lai khel lha ding hiche. Sorry. Blue toh red. Jo. Blue toh red. Hiche lai khel lha ri. Walk kit le ang khel lha sa te one, two. Na, vei khat ibol u le, three, four, vei khat ibol u le, leng lha jet e. Hiche tabang chom thei. Hiche hi lai hi um ding chu, ahivang kale lang a, hiche jong hi move mama chu right move ibol kit ding hi. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, kikhel ta na. Tua hi akichih, akijen, first hi akisolve ta chu, dihchet ta chu. Red, green, orange, blue na. Tua hi, chi chen jong, alai pa hi chen jong, center chen jong. Ahivang alai ho hi, chilai chi pen pen hi dihlou chu. Chi iti solve ding ham tia le. Chi ten hi color chom chu, yellow jaolou chu na, yellow jaolou pen pen chu. Yellow jaolou, color ni hi ho. Chule chi blue toh ga match sah u te. Blue toh ki match sah u le red hung doh chu chi na, red. Red hi, a vet sah chu tia le red langa chi ding hi tina chu. Chi pen hi, chilai hi um ding dol ta hi chu. Chia chu away from, a umna dinga pat na gamla langa ga pui diu chi hi. Chilai hung um ding chu. Chilang hi right move hi bol ding. I tuna hi front facing hi, chi blue hi ahi ngai hi. Oh, chia chu chi blue hi. Chilai hi. Hiti hi in. Ti hi la um ding. Hi langa move ding. Tua hi right move hi bol diu chu. Right move chu ipi ham tile right, up, right inverse, up inverse. Chuta le hiti langa hi hei diu. Clockwise a na. Ta le left move hi bol diu. Left move chu left, up, left, up. Na chi chu hin. Chu i bol val le lai um ta. Kisuh ta chu le abana dang chi orange toh green. Chilai um ding chu chi hi. Chuvang chu away from chilai bol diu. Left lang jo i move masat diu chu. Tua hi left. Chi left move mo chu akijih pen chu i khat diu tan, tua i go chi right move le. Akibang soh kei tai va chu. Ale tua hi problem khat hung um chu. Alaiya um jong dihlou. Hilai um jong dihlou, hima bol ding um talou chu, ajeh chu, yellow jaona ngen ngen hita chu. Chuphat na chu ipi bol ding ham tile, chilai hin mo pet ding ta. One, right move toh, aban le, la chin, left move chu bol kit. Ajeh chu chilai hin ga koi kit ngai hi chu, chi a chu. A umlou vanga chu a process masapa tabang na follow ngai in. Tua hi hung umdoh ta chu green hi na. Green a kache le chun. Green toh red chu chilai hi um ding chu away from na. Left langa pat ding. Four, one, two, three, four. Tua hi khat vat chu, hoiche dem tile chi hi chu blue. Blue toh kimatch sah le orange chu na, chilai um ding chu. Hia chu, achom lang nia na hi doh ding, left ana pat. Tua hi second level chan hi abona kisolve ta chu. Tua hi move chom khat hung kin draw diu chu. Hichu ipi ham tia le. Chi hi cross hi na umsa hin. Adan, abang tamjo a um ji lou hin. Ana umlou kha le i bol diu chu hile. Chi cross, chi teni hi ani nia. Front facing teni hi. Ani in tin bol in lang. Ga bol phot u te. Chilai hi right move chun bol diu chu khat. One, two, three, four. Chuti le hitin front teni hi na le hi kiti chu na hitin. Chuti le chi na um chu na. Hitia hi na um kha bang le cross hi lou hin chia chu. Hitia front teni hi. Tua right move na bol diu chu, right move chu. Right, R, U, R, inverse. Tua hiche ho tabang hi na um thei nai, jo ho tabang chu um thei din. Cross, jo chu a um chu bol ngai lou hin jong le, na um lou kha thei ji chun, a bol kha na lou het ding a, hi bol. Hitia hi na um kha le, hiche L hitia hi front facing lang hi ding, L hitia hi um ding. Tu hin bol le hin cross hung soh chet le chu. Amasang teni i hi u hi right langa. Front right, front i hi u hin. Tua hi aban le right move chu bol chu R. Na, achuti le front teni hi le hi kit. Chuti le cross um ta chu. Cross hi ga match go te. Na. Hi le chi orange, chi green, chi teni a kitoh in. Chi teni kitoh. Abang le na kitoh lou hel thei chu. Na kitoh lou hel jong le kho lou tua move i bol diu pen hi na bol. Na kitoh ni a um kha ahile. Khat anunga na pansah ding, khat right a na pansah ding. Chilanga hi kitoh khat, chilanga kitoh khat. Iham ta khat cha kitoh um lou a le na mo bol jing ding. Iham ta khat bou kitoh a le right a na pansah ding. Tahin tua hi bol diu hi. Alai ho suhtohna hi o, chi alai pen hi, chi lai color pen hi. Tua hi ni kitoh, ni kitoh lou hi, chi move hi hiti hi. Right. Kibong dih chat hi ma, kikhi diu hi, right, up, right inverse, chi hi vei khat pei be nalai ding, right inverse, double, up inverse, kibol, tale, chi, right inverse. Tuin vele han ga suhtoh leu hen hung kitoh ta. Chi hoilai pen a green, chi green hi ga hi toh leu hen. Na, abona lai sese kitoh ta. Lai sese kitoh na hi vang kitoh lou ding hi. Um thei nalai chi jong hi. Red hin chi orange ahi o. Chulanga hi um ding chi green, blue, red hi ding hin orange um dih lou. Chi jong dih lou. Khatcha dih um poi na, khatcha dih um lou phat le ipi lo dem tia le. Tua hi move khat, athah khat hung um kit in. Chi chu ipi ham tia le. Hoila pat, jong la kho hei, te chu khatcha kitoh um lou, akitoh um lai, right a pen sah ding ahi. Tua hi up, right, up inverse, left, up, right, right inverse na, aban le up, left inverse. Tuin check leu hen. Green, red, green, red, yellow. Chi jong kitoh lou. Chi kitoh in, adang kitoh nailou, kitoh pen hi right a pen sah ding. Aban le, tua i bol mama chu bol kit ding. Up, right, up, left, up, right inverse, up, left inverse. Tuin ve kit leu hen. Chulai kitoh nailou na, chulai kitoh ta. Chulai kitoh nailou, chulai kitoh nailou. Kitoh pen hi right a pen sah bol kit ding. Up, right, left, chi move kibang bang jeng hitai. Veleu hen tua hi chi orange, blue, yellow, red, blue, yellow. Na, kimatch ta chu red, green, yellow. Chi chu hitai, chi phat le hin, tua hi lebung butun ding. Abul pen a i bol u re. Chulai teni kitoh lou hin, khat teni kitoh tan. Chi yellow hin noi lang nget ta geiya i bol diu he. Right. Noi lang a tai na. Phat le. Chi a kitoh lou pa khu la move doh ding. Yellow noi lang nget ta geiya bol ding. Chan chai.